Bài chấm số mong đó khnéខ្ញុំចិនដាសូមស្វាគមន៍មកកាន់ថ្នាក់ភាសាអង់គ្លេសរបស់ខ្ញុំនៅក្នុងមេរៀននេះគឺយើងនឹងរៀនប្រើពាក្យ just នៅក្នុង present perfect ជាមួយនឹង present perfect right just ប្រើនៅក្នុង present perfect នៅក្នុង present perfect គឺមានពាក្យ have has បូកជាមួយនឹង verb 3 okay have ឬក៏ has បូកជាមួយនឹង verb 3 គឺ verb past participle គឺជាទម្រង់របស់ present perfect ហើយពាក្យ just នៅក្នុង present perfect គឺយើងប្រើថាទៅតែ right just មានន័យថា happen very recently okay នៅពេលដែលយើងប្រើពាក្យ just នៅក្នុង present perfect គឺវាបញ្ជាក់ថាសកម្មភាពហ្នឹងគឺទៅតែកើតឡើងថ្មី alright ឯមួយទៅតែកើតឡើងថ្មី alright ទៅបញ្ចប់ថ្មី okay ហើយពាក្យ just នៅក្នុង present perfect គឺយើងប្រើនៅខាងមុខ okay ជាធម្មតាគឺយើងប្រើនៅខាងមុខ past participle នៅខាងមុខ verb 3 okay នៅខាងមុខ verb 3តោះយើងមើលឧទាហរណ៍ស្រួលយល់ទេមិនពិបាកយល់ទេណា I have just finished my work have finished have បូកជាមួយនឹង verb past participle okay គឺជា present perfect ហើយនៅកណ្ដាលនេះគឺជាពាក្យ just okay គឺពាក្យ just okay I have just finished my work ខ្ញុំទើបតែបញ្ចប់ការងាររបស់ខ្ញុំ okay I have just finished my work ខ្ញុំទើបតែបញ្ចប់ការងាររបស់ខ្ញុំអញ្ចឹងពាក្យ just នេះទើបតែបញ្ជាក់ថាសកម្មភាព finish ការងារហ្នឹងទើបតែថ្មីហ្នឹងទេ okay ទើបបញ្ចប់ right អាចថា1នាទី2នាទីមុនអញ្ចឹងណា right ទើបបញ្ចប់ហ្នឹង okay we have just talked to our boss we have talked okay នៅកណ្ដាលនេះគឺពាក្យ just we have just talked to our boss ពួកយើងទើបតែបាននិយាយទៅកាន់ boss របស់យើងមេរបស់យើង okay ពួកយើងទើបតែបាននិយាយទៅកាន់មេរបស់យើង okay អញ្ចឹងសកម្មភាពហ្នឹងទើបនិយាយចប់ថ្មី alright ទើបចប់ថ្មី alright just ទើបតែឧទាហរណ៍បន្ទាប់ he has just gone out so has verb 3 gone គឺមកពីពាក្យ go when gone so he has just gone out alright គាត់ទើបតែចេញទៅក្រៅមិញ alright គាត់ទើបតែចេញទៅក្រៅមិញ okay it has just stopped raining has stop okay verb participle just it has just stopped raining វាទើបតែរៀងភ្លៀងមិញហ្នឹង okay វាទើបតែរៀងភ្លៀង okay វាទើបតែរៀងភ្លៀង right តែទុំមុននឹងតិចហ្នឹង okay ទុំរៀងតិចហ្នឹងមុននឹងតិចហ្នឹង the film has just started has okay just started verb 3 okay the film has just started រឿងទើបចាប់ផ្ដើមមិញ alright រឿងទើបចាប់ផ្ដើមមិញ okay ទើបតែចាប់ផ្ដើម alright រឿងទើបតែចាប់ផ្ដើម okay they have just eaten dinner have just eaten past participle មកពីពាក្យ ate eaten ពួកគេទើបតែញ៉ាំអាហារពេលល្ងាចរួច okay ពួកគេទើបតែញ៉ាំអាហារពេលល្ងាចរួច right ទើបតែ right just okay just alright ទើបតែអញ្ចឹងពាក្យ just ប្រើនៅក្នុង present perfect គឺមានន័យថាទើបតែនិយាយអំពីសកម្មភាពបញ្ជាក់ថាសកម្មភាពហ្នឹងទើបតែចប់ okay ទើបតែកើតឡើង right again I have just finished my work we have just talked to our boss he has just gone out it has just stopped raining
The film has just started. The film has just started. They have just eaten dinner. Okay? They have just eaten dinner. Tớp tài. Bỏ prai muối. Right, tớp tài. Ai muối đá. Tớp tất cả là. Right. Okay. Alright, but just នឹងមានន័យច្រើនតែនៅក្នុង present perfect គឺមានអត្ថន័យរបស់វាគឺបញ្ជាក់ថាអីមួយដែលទើបតែ happen. Alright, very recently. ទើបតែ happen very recently. Okay, អរគុណច្រើនអ្នកនរគ្នា. Thank you so much for watching. See you again soon in the next video. Don't forget to click like, subscribe if you haven't already subscribed, and then click the bell. Comment if you have any questions. You can comment, or if you want to say something, comment. Thank you. Goodbye.